بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Веза-сийлахь волчу Дала боху сурат Къияма суратехь: къематдийнахь иман диллинчу нехан яххьаш хазделла хир ю, веза-сийлахь волчу Деле хьийсина хир ю. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Яххьаш хир ю хазделла. Хазделла хир ю яххьаш. ХӀунда хазлуш ю уьш? Веза-сийлахь волчу Деле хьийсина, Делан нуьре хьийсина. Делан нуьрах нур хьаэцна. Дела шайна веза-сийлахь ву и Дела. Цунах самукъадаьлла хазделла хир ю церан яххьаш. И яххьаш бусалба наха дуьнен чохь дуьйна хазъян езаш ю. Дуьнен чохь дуьйна хазйинчул тӀаьхьа бен хазлойла дац и яххьаш. Дуьнен чохь дуьйна уьш хаза Далла деш долчу Ӏибадатехь хазъеш ю уьш. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Шу миччахьа а делахь а, шайн яххьаш ламазехь къилбехьа ерзаелаш, хьаьжцӀина тӀе ерзаелаш. Шайн яххьаш хьаьжцӀина тӀе ерзаелаш ма боху веза-сийлахь волчу Дала. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Веза-сийлахь волчу Дала боху пайхамаре, пайхамаре бохуш дерг бусалба нахана ду: хьо миччахьа а велахь, хьайн юьхь хьаьжцӀина тӀе ерзаелахь, ламаз дечу хенахь. Иштта и яххьаш хаза, дуьнен чохь дуьйна бусалба стага Далла деш долчу Ӏибадатехь хазъеш ю уьш. Оцу къилбе агӀор, хьаьжцӀа агӀор веза-сийлахь волу Дала цига тӀедерза аьлла, эцци ламаз тӀехь шайн яххьаш оцу къилбехьа а ерзийна, дуьнен чохь дуьйна хазъеш ю яххьаш. И хазъялар, церан хазъялар, йолаялар, доладалар, дуьнен чохь дуьйна дӀахуьлуш, Далла деш долчу Ӏибадатехь, шен юьхь Далла сужуде яхийтарехь. Сужуд ворхӀ меженна тӀехь ду, уггар меженашлахь, уггар еза меже юьхь ю. Оцу и юьхь Далла сужудехь, ламаз деш, оцу къилбехьа Далла дуьхьал дӀаверзарехь, дуьнен чохь дуьйна хазъян езаш ю и яххьаш. Дуьнен чохь дуьйна хазъелла, йолаелла хилла йолу и яххьаш къематдийнахь церан хазъялар кхочуш хир ду. Маца хир ду? وجوه يومئذ ناضرة. Яххьаш хазъелла хир ю къематдийнахь. إلى ربها ناظرة. Шайн сийлахь волчу Деле, веза-сийлахь волчу Деле хьийсина хир ю и яххьаш. Дала шен юьхь гучарех, шега хьийсинчарех дойла вай.